Harap dito, harap. Dito, Sasa! Yan. Davon! Poing! Shadow ka, Davod ah. Kung sino na lang mapukpok na. Mimi, dito ka nga. Diyan lagi nakaharap si Davod eh. Shh! Thunder! Hey! Yan. Wala siyang pili-pili, maharap nga. Kung sino makita niyang papaluin. Hey, shh, wag ganon. Wow! At may picnican pa, di ba? Arwen, paano sised? Paano sised? Arwen, paano sised? Kaya mo pa ba? Mas malaki dyan na kay Andrea, no? Parang dati kasya silang lima, no? Eh kasi maliliit pa sila. Kaya parang sige na nila, no? Mimi! Mama! Mama, pakita mo kay mama gusto. O, sige po. Sige, tiway. Pwede mo pag ilagay ko sa yung lawan niya. Mimi! Pwede ba dyan? Mabigat yun. Lulubog lang. Ana, minaan lang boses. Dabod. Alalayan ko dito, alalayan ko. Dabod. Hey! Dabod. O, yoy. Stop muna. Sandali lang. Ha? Sandali lang. Sit. Sit. Sandali lang. Sit ikaw, sit. Huwag maingay. Sit lang muna. Sit O, lang. yan. Tabi-tabi kayo, tabi-tabi. Yan. Yan. Yay! Tapos. Tingin niya, nanginginig ba? Pose nga, pose kayo, pose. Bilis, sexy pose. Ay, tutumba. Nakoy, parang macho naman si Sandra. Parang di naman sexy. Isa-isa nga, Sandra, pose kay mama. Sasa. Arwen, pose. Ikaw nga muna, pose. Ate Hana. Ate Arwen. Sasa, ikaw naman. Pose, bilis. Yung machong pose. Ulit, padadala sa... Papadala kina, Tita Ella tsaka kinanan. Sexy pose. Aray ka! Wala ko! Para mahigit si Andrea. Aray ka! Aray ka! Nire-wrestling ni Sandra. Ano ba na ginagawa nito? Ayaw, busy. Sandra, Nasa sexy pose ka nga. Sandra, beautiful eyes nga. Beautiful eyes. Kami dito ako. Sexy pose. Nasa sexy pose ka, wo. Kembot, giling-giling. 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 Giling-giling.
Ang galing. Giling-giling. Igiling-giling. Giling-giling. Giling-giling. Ate Ana, ikaw nga. Giling-giling. Igiling-giling. Aba, para lang worm. Si Sandra. Bilis. Macho, macho girl. Bilis, Sandra. Giling-giling. Igiling-giling. Naku, ano ba yun? Giling-giling. Sandra, ano bang tiyan yan? Nakakadiri. O, dali, may